จนนิงเรียกเต็งเป็นนังลิตุมดักเก็บวางพอนังลิตุมพันโจโร่เราเป็นการดอมปีละปีนี้นังลิตุมพันดักเก็บพารานิลิตุมกับปัจจุบันกำตุงอาลามาบังเกละส่วนละสิกชิดูละเต็งเป็นละเป็น constitution ละเต็งเป็น tribal กับ leader Atum dak six schedule arlo kedolong le Atum apan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu na nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men si ke than ji pulo aman non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum schedule tribe Atum Khilonjia Ohomia Atum lapen ke adivasi Atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election lu theklong lu ke than ke dak delete kusi ke tok delete ke than cancel lan ke alarm ke isi vet le mutai kar biatum ilitum chini neder masi delete posi puapa ke than ala so alarm bang ma thadam oede amasi kadoita aning pum pedet le seta alarm bang ke itu amen si kang than thulu long ni non nilitum particulars ke nitum phabom lo PS committee Atum long and CC committee la pen ke LA committee Atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than la pen alang nitum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam lo la kang than ke itu democratic aron ilitum election along ron ke sedan ilitum hananga perem je pansi la ke claim lo la si ake ong dok pikatu elong adim bange bang inkoira trop pusu vote pidun long le der lo athema amen voter list long delete pugetok do ko pa voter list idea bange do lata voter idea bange do setal lata akam pi pedet lo abinanga voter ID do lo te lage delete tanang ne lo lage vote pilong rek nang ji setan nona bange ulta thulo voter ID do thukok Atum ta pi thulong le den lo halaka ve tom bang si pi thulong rong lo che plang bang ye la sini litum la bang solam ha election commission of India apan chief election commission of India apan nilitum chief election commissioner of India apan nilitum memorandum pini ke lolo by post pen si gelo lo athema la athiga por pen lo nai tum ke dam un edet lo poisa tanga ka vi pen jo Delhi andam nai un edet lo la sinon ni tum by post pen si gelo lo la pen la so ke lo lo nilitum akoi son pudun tu nilitum ka complain bangke la tum Karbiang Long Autonomous Council la tum model code of conduct violate C PNRD a department of Poisa 14 crore kuti greatly a Poisa and that C alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along rige dam long ke lage mission la tuge ya etum apoti dunde seta hapu ke master tuma dormaha ta pilong le lapen department akapre ka tum du ulang dormaha ta non ke alang litu e kijui dam si kuti krepli apoisa labang thom ket IMAC tu CMEM lapen akapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litum mane inut la pupulate 50 lakhs la he inut ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litum ka koros la ta government a poisa la sini litum la ka oppose la
lapen lata non MCC mane model code of conduct ke do un husi lage claim lage henopi kalam lo la sini tu chief election commissioner aphan ni tu opposition ni tu complaint ni tu pi lo by post pen sita lapen mo apor nang lilo te ni tu aku by hand aku pithui sita non mai ke tong la apor pen si complaint do nang la sila complaint lo la sonni la pen ako ison ke do thulang tribal tum arong pen kilometer ho kilometer phike phoke ko ana ka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o la pen ki pidun dia tum do pik lo la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter bang Kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nai pada ke top tu. Laport halo sorting polling station non arong seng unangi pusi nelitum ako choning ridun lo. Lahelo alam bangke. Sta ke so dak binong alam lo lah. Ron kace danji itu det kace longri kace rai lapen kei kace rai dia pansi itu democratic aron che dan lo ilitum hile gela vote hello amang non ke vote ta ilitum along pen nang than pi to adlo nang ti to adlo ahile ta nang ti adlo tar mane eta voter list along amendment ta delete to talk amat vote nang pi dun long le dat lo itum lages ilitum phan la bang so democratic aron long nang perem dia pansi la claim la pen la justament ki claim ke BLO tu pusipu la claim alang litum phan ko madon ni ga point nil litum lai huela mang ke pudun oi det lo non ke tong posi seta BLO tu la pen atumi hepta nili khot dia na tu dam lo naga tu nang than tu BLO tum phan hal tum tribal munit kali ko nang than BLO tum la so tribal munit kali tum choning ri bom ta amen than amen thap thi itu voter list long amen thap thi uson sai se ili tum han kiwi lage serious pigalam lo labang so long neli rat atum phan kapachini kang tum lo la ya itum amen jong si delete pulo te lage itum amen nang kang than lo itu amen nang kang than lo pulo tangte itum akai lapen long ri ga chepe jokji ron ka che dan a hile ke itum panang ti app nang ti pon app itum long pawedan le itum che dan un e la pulo te la itum pa che dan un era itum along le itum akai na pivir ja pan lapen itum along ri long le an nang ti app ja pan la si alang litu la online tu amat voter list ke cipita online nangi pomat la pen BLO tum si claim nangi pomat la BLO la pen BLO ka point la pen online la pu taksi our site and to wrong lo hala tu ilitum pana bibir dia pan la kecil tu mabak na son si ke plan tang la sila karbi ke doan inglongarat ke doan kilonjia homia tum an adivasi tum an talamang salam cimira ilitum awo voter list along amen aku ke thap thu serak nang ya kam claim nang i ta non ge dam tang lo la MP election bang ge ilitum ilitum a vote abang ge ilitum a hilia bang ge bang na tipon lap lo ake ong munak po alis da do pick so nang tipon et elong in koira trok do po elong arong bang ge elong bang ge krisir kep do po la son dai si lapen ison ning ke oilam bang ge hala karbiari so o karjang karbidet kalilo naga tum anta posipu lapen di masa tum anta posipu dak ili tum han sakuri dang pipedet lo amat ili tum han nang plung lap lo ha Chennai Kerala Bangalore Maharashtra Delhi bete nang plung lap lo hala tum vote nang pidunu nedet lo non gedam tang election ho suri phikep bata so share ko karbia tum ta vote nang pidunu edet lo alam ke li damang lalo karbia riso karjang tum ta karbia khei ke pi yok nangi lapen ke long ri karbia long ri ke pi yok nangi pu aron ka che dan long ke hala tum nang che dan dun de det lo
nang sedan dun long le der no ba nang sedan dun de der labang ke henopi kalang lo pura kadweta aning tibi aning cerot put nai labang nai lo kardo sir take na liga chini teng pulutan te kopi ko son joini pensila tribals voter list kang than long lo nili kachini dun ke online pupo di online pupo nge hala kopi lo ne ki ni ke online electronic akarbar lai hui neli ko anchini dun de seta amen nang le le de ti online thapo amen bang nang le thu the de amen bang ga hala voter list lo nga ave thu de ke plan thu hala da bang delete pu amunin bagering ak voter list voter identity card do seta hala tu bang amen bang delete mane cancel pula yo ke than pula kang than pula kona polling station lo station do nili tu kiri lang no dai itu hapu rai kom pula ne pinero na tu tadu la pa lo pre tadu son do pik do la si non itu kaprega si ki hedi kaprega si ki si non itu Aphlc PS committee la ben CC committee LA committee tu manan lulu et la ni tu official posi nang itu manang pipe da lo copy ke seta nang pipe nang tu nang pe nang pe klang tek ni tu KCN lo non 30 31 nang bom ni tu manang thang ni ko man mara phan man amen kang thang alang li athema la ge jong si nili MP haidet pulo te nili ge parliament lo ning ye wek pukala pon ke kaning ye pulo te data ta nang ji record te nang la se record ni tu ri bom setan non ge kiri pen ma der so re lo te chok che da ji voter election ke bang ga announce pokati counting ke do po la Pherangke itu ku nang ji MCC ke do unut si la si ni tum la MCC model code of conduct ke do unut si ning ye nai pu si ni tum pingi na tu mana hang ke acha sir la kan hala Karbiang Autonomous Council kachari bom lai te tatun non jong gatnan ke dampo kopia department no pensila 14 crore ken la ke PNRD a department a poisa si 14 crores ke draw ta ka withdraw ta abinong account available an ko pusi dam ji pusi ta hedin ni li chi ni ten yo crore si ta nang ni pu bang thom kep ke dam ya ban ke dam ni potrok saya dah ada tam bang tu tang akam dah we lata ini dah lata kapaluksan dah setelah bang ke yang si jersut draw cak pasal nang ya puke dormo hata piun kontraktor depan bill tak pipe lapen ke rastovar ta we nang tum jok ta chini lo munit tu mahem mat plastar hem sai se itu ahem arlo nai tum ludam chocolate theklom po chikki bisya sangat ta we ilitung karbia tu mahem jase me lapen akaprek tribe aduka ang alang litunge foreign country dam sika enjoy dam lata ka enjoy dam chok hadi pro receive 50 lakhs wa ke withdraw chok posan de lata chok imeni ba alang litung mong chirum det posan de chok imeni hadi danon ge government na poisa ke ka enjoyment ge dam ye fan le bang fan ge duk nange lu kali lage public exchequer pensi ka koros lagi abinong ke 50 lakh sudah lagi claim no son ke